Мариар мен едің, о-хо-хо, жұлдыздай жанған едің, о-хо-хо, жүректің болған емі, о-хо-хо, өзіңсің жаным. Жетелеп алған мені, о-хо-хо, соратын жол бар еді, о-хо-хо, мен үшін ең әдемі, о-хо-хо, өзіңсің жаным. Ай-ай-ай, чип-чип-чип. Ей,
Қарындас, бір минут қаламыз? Айтыңыз. Мен айтайын деген, мен негізі трактор айдай аламын ғой негізі. Т-40 бар ғой кәдімгі үлкен. Не үшін айтып тұрсыз маған? Жоқ, мен соны өзім поляны кәдімгі жер жыртамын. Айтайын деген ол емес еді негізі. Алдын балалар бар ғой кәдімгі алдын балалар. Өзеннен барып қармақпен балық ұстайды да. А мен қолмен ұстаймын ғой кәдімгі. Шап беріп жарқ еткізіп еще көп ұстап тастаса балалар мен таң қалып. Бәлөқ сен қалай? Ол маған не үшін керек? Шынымен не үшін керек? Кешіріңіз, маған түк естілмей жатыр. Кім білмейді естір? Негізі мен сіз атыңыз кім? Соны біліп алсам дұрыс болар еді негізі. Мың айкумыз әу жүре ше ағаң күтіп қалды. Кешіріңіз. Айкумыз, менің атым қайдан білесіз? Жеңешең айтты ғой айкумыз деді ғой. Атың біліп алды. Енді қай жерде тұратыныңды айтып кетсең. Қаланың бір жерінде. Бір жердің аты бар шығар. Қажет адам тауып алады. Қажет деген адам дейді. Қажет, кез келген қажет адам сындырып тастаймын мен бар ғой. Мен білмеймін, мына жерім бар ғой жігіттер. Жүрегім тасылдап жатыр да, мынандай күйіп жатыр ше. Мен суықта бір грипп болып қалған жоқпын осы. Сонда бола ма сендерде? Бәлөқ, махаббат қой ол. Қой, махаббат несі? Ғашықсың ғой Бәлөқ сен. Қой, ғашық несі? Ғашық. Бәлөқ, андай бола ма, тамағы қысып жұтындырмай бір ауыра ма? Бір айтайын десең бар ғой, мына жерім бүйтіп тығылып қалды. Айттым ғой махаббат деп. Қайдай жағада қалады. Осы ауруын алады маған жүрмін мына жерім ашы үшін. Дишка, осын давай, жүре берсін. Рахмет, жігіттер. Жақсы. Өмір өзен ағады.